aleyküm, dostlar! Meraba, arqadaşlar! Bugün bazar künü ve efirde kene Mamatike yayını. Er vaqıt olğanı kibi, sizlerni men, Canike, ve dostum Leyla quvandırmağa azırmız. Canike, bugün mevzumız ne olacaq? Bugün biz Qırımnıñ güzel yerleri aqqında laqırdı etecekmiz. Demek, bizim seyaatlarımız başlay. Ebet, baar keldi, avalar qızdı ve biz öz seyaatlarımıznı başlaymız. Amma seyaatqa çıqmazdan evel, keliñiz başta sıra rubrikamıznı seyir eteyik. Bayram, bu er vaqıt şeñlik ve quvanç. Bu şeylerni epimiz pek sevemiz. Balalarnıñ sevimli bayramı qaysı eken, keliñiz bunı bileyik. Menim eñ sevimli bayramım bu Navrez bayram. Ne içün men onı sevem? Çünki Navrez bayramda endi başlana baar, çeçekler açıla, quşlar yırlay ve baarde, elbette, menim doğğan kün. Menim sevimli bayramım bu Oraza bayram. Çünki anda biz tutamız oraza. Meni eñ sevimli bayram Uraza, çünki anda bola uraza tutma ve çiburek aşama. Men epsini sevem, çünki onda epsi qırımtatar adamlar keleler, toplanalar. Oynayıp çoban oyunı ve anda çoq meraqlı oyunlar oynaylar, çoq meraqlı yırlar yırlaylar ve daa çoq urbalar köstereler. Hıdırlez bayramı pek sevem, çünki anda episi adamlar oynaylar, şeñleneler. Men pek sevem doğğan kününi. Men sevem Hıdırlez bayramını, çünki anda menim dostlarım, nu, anda dağlarğa epsiler qırımtatarlar oynaylar, şeñleneler. Navrez bayramını, çünki Navrez bayramı bu yañı yıl. Qurban bayramda çoq balalar bar. Biz anda Qurban bayramda oynaymız, camige kelemiz. Leylâ, yañı seyaat mevsimizde sen qaydalarğa barmağa isteysiñmi? Doğrusını aytsam, menim planlarım balaban. Meni de, amma bugünki seyaat marşrutımız belli. Ebet, bugünki seyaatımız daa meraqlı olacaq. Bizler hatıralı yerlerge ziyaret etecekmiz. Meraqlı söz taptıñ, Leylâ. Onı doğru qullandım, dep ümüt etem. Leylâ, sen hatıralı yerler dediñ. Bu nasıl yerler? Ne aqqında ayttıñ? Bizler bugün meşur insanlarımız doğğan ve çalışqan yerleri aqqında aytacaqmız. Pek meraqlı mevzumız. Demek, biz em belli insanlar aqqında, em Qırımnıñ güzel yerleri aqqında bilecekmiz. Qırımda eñ mesken yer Meşur insanlarnen bağlı. Razım senen, Leylâ. Mühbirlerimiz yayınğa azırlanğanda aynı böyle fikirler bildirdiler. Men meselâ Bağçasaray aytqanda aqılıma İsmail Gasprinskiy kele. Men ise Aluşta aytqanda birden Amethan Sultannı hatırlayım. Meraqlı malümatlar, ebet. Men bilesem, mühbirlerimiz daa çoq malümatlar topladılar. Keliñiz, seyir eteyik. Bizim seyatlarımız devam etemiz, dostlar. Onıñ içün bugün de bizler dülber yerlerge baracaqmız. Bugünki ziyaretlerimiz belli insanlarımıznıñ yaşağan yerlerine bağışlana. İnanıñ ki, dostlar, bu yerler bütün yarımadamıznı qaplap ala. Tek tasavvur etiñ, meşur Noman Çelebicihanımız Or Qapı yanlarında köyde dünyağa kelgen, Amethan Sultan ise Alupkalı. Orta asırlar aşığımız Aşıq Umer Kezlevli, Riza Fazıl ise Qarasuvbazarlı. Vatanımıznıñ er bir köşeçigi özüniñ şanlı oğul ve qızlarına mensüp. İstidatlı halqımız er vaqıt öz topraq ve deñizinen ilham alğan. Qırımdan uzaq yaşağan vaqıtlarda da Vatan bağları üzülmegen. Bundan da ğayrı, erbaplarımıznıñ eserleri er vaqıt meşur olğan ve zamannıñ meselelerine uyğan. Demek, belli insanlarımız em Vatanlarınen, em öz halqınen bağda olğanlar. Ya bizim ressamlarımız aqqında aytsaq? Olarnıñ Vatanlarına olğan sevgileri ve bağları nazarımızğa parlaq renklerni çıqara. Resimleri dülber Qırım tabiatını, eski abidelerini, qadimiy müitini aks ettiler. Ressamlarnıñ çoqusı temelleri olğan köylerini, mühteşem yalı boyunı, orman ve dağlarını sızalar. Bazı icatkârlarımız ise mahsus eski ve qadimiy köylerimizge ya da şeer köşeçiklerine barıp milliy çizgileri olğan abidelerni ebediyleştirip qaldıralar. Belli erbaplarımız öz eserlerinde doğğan ve sevgen yerleriniñ tek tabiatını degil, atta mevsim ve ava hususiyetlerini aks ettirgenler. Çünki Vatanımızda ava bile başqa ve ayrı diqqatqa lâyıq. Yarımadamıznıñ ğarbından alıp şarqına qadar, şimalinden başlap cenübine qadar yerleşken köy ve mesken yerler özüniñ belli insanlarınen meşurdır. Onıñ içün, dostlar, Qırım boylap ne yerni kezmeseñiz bile, bu yerlerde bizim erbaplarımız yaşadı ya da bulundı dep hatırlañız. Ziyaretlerimiz er kesge faydalı olğandır, dep ümüt etemiz, arqadaşlar. Keliñiz, kezintilerimiz taşlamayıq. Mende bir fikir peyda oldı, Cenike. Fikrini ayt, diñleyik. Men Aqmescitni Mamatike yayınınen belli eteyik dep tüşünem. Mümkün, Aqmescit özü de belli bir şeer. Amma mında Mamatike yayını çıqarıla, onıñ içün bu şeerge daa populârlıq qoşmağa mümkün. Ondan da başqa Aqmescitte zemaneviy yazıcı ve şairlerimiz yaşay. Ebet, biz olarnı çoqusı ögrenemiz ve yavaş-yavaş icadınen olarnen tanışamız. Söz kelimi, men Aqmescitte yaşağan Alyana Osmanovnıñ şiirlerini sevem. Ebet, bu şairimizniñ eserlerini çoq dostlarımız seve. Cenke, ya sen bu şairimiz Aqmescitte yaşağan bile ediñmi? Bilem, ebet, ve malümatnen paylaşmağa tırışam. Şimdi ise, dostlar, keliñiz Çeber elçikler rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleyküm, dostlar! Meraba, arqadaşlar! Efirde Çeber elçikler rubrikası. Ve er vaqıttaki kibi bugün de biz sizlernen güzel şeyler yasamağa ögrenecemiz. Menim adım Lilâ. Menim adım Sabina. Ve biz başlaymız! Balalar, bugün biz Sabinanen ve sizlernen beraberlikte çalışacamız ve güzel çeçekler kompozitsiya yasamağa ögrenecemiz. Çeçeklerni biz fetrden yasaycamız ve olarnı güzel çölmek içine oturtacamız. Keliñiz endi vaqıt qaçırmayıq, işimizni başlayıq. Birinciden çeçeklerni yasaycamız. Onıñ içün bizge fetr parçaçıqları kerek. Onıñ üstünde çeçek şeklini çızamız ve üstünden kesip alamız. Eki dane çiçek kerek. Ebet, doğru, eki dane ve ekincisi ise birincisinden biraz kiçkeneca olmaq kerek. Endi bizge termokley kerek olacaq. Onıñ yardımı ile biz bu eki şekilçikni biri-birine yapıştıramız. Ortasını ise güzel yıltıravuq taşçıqlarnen ya da boyuncaqlarnen bezetemiz. Endi ise, dostlar, bizge mına böyle truboçkalar kerek olacaq. Onıñ çiçegini artına yapıştıramız, üstünden ise mahsus floristik şeritinen saramız. Mına böyle çiçegimiz azır oldı, dostlar. Böyle çiçeklerniñ biz bir qaç danesini azırlaymız ve çetke alamız. Şimdi ise bizge mahsus gips kerek olacaq. Onı suvnen qarıştıramız, bu ise bizim çölmekniñ içine qoyulacaq. Sabina, sen maña yardım etersiñ? Sen gipsni ve suvnı qoyarsıñ, men ise qarıştırarım. Gipsni qarıştırmaq içün mahsus ağaç ya da demir tayaçıqlarnı qullanamız. Ve yahşı etip qarıştırğan soñ, bu gipsni çölmek içine tökmek kerek. Ve endi azırlağan çiçeklerni bu çölmek içine oturtamız. Bütün çiçeklerni içine oturtqan soñ, endi gipsniñ qurumasını beklemege kerek. Biz ise çölmekimizni daa şeritnen bezetmege istedik. Güzel oldı. Begendiñmi? E. Kördiñizmi, balalar, öz elleriñiznen ne qadar güzel şeyler yapa bilesiñiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız. Çeberelçikler rubrikamızdan ayırılmañız, çünki kelecekte biz daa çoq meraqlı şeyler kösterecemiz. Sağlıqnen qalıñız! Körüşkence! Mühbirlerimizge sağ oluñız deymiz. Olarnıñ yasağan şeyleri er vaqıt meraqlı ola. Amma bugünki efirdeki vaqıtımız soñuna kele. Ve ne yazıq ki, sizlernen sağlaşmağa mecburmız. Körüşkence! Selâm aleyküm, dostlar! Sizlernen kene Mamateke efirinde körüşmege pek memnunım. Yuqarıda kiçik dostlarım aytqanı kibi, biz öz seyaatlarımızğa başlaymız ve seyaatlarımız adiy degil de, pek manalı olacaq. Biz Qırımnıñ güzel yerlerine baracaqmız ve o yerlerniñ tarihını ögrenecekmiz. Daa doğrusı, o yerlerde yaşağan meşur insanlarımız aqqında ögrenecekmiz. Yarımadamız balaban yer degil, amma o bitamıznıñ sandığı kibi. Mında er vaqıt meşur insanlar, acayip manzaralar ve güzel ve meraqlı yerler körmege mümkün. Qırım toprağı bir çoq meşur yazıcı, şair, muzıkacı, seyaatçı, maarifçi, uçucı ve daa çoqtan-çoq erbaplarını doğurdı. Daa qadimiy zamanlardan Mahmud Qırımlınıñ, Beybarsnıñ, Qırım hanları sıralarından olğan Hacı Geraynıñ, Ğazayınıñ, Büyük maarifçimiz Gasprinskiyniñ, Noman Çelebicihannıñ adları belli ve bu insanlar tek özlerini degil de, yaşağan meskenlerini de meşur etkenler. Bu yayınğa azırlağanda biz bir meraqlı malümat daa taptıq, evelleri Qırım topraqlarından başqa musulman ülkelerinde yüzlernen alim çalışa eken. Böyle alimlerniñ adları on ekinci asırdan beri belli. Lâkin, ne yazıq ki, olarnıñ adları tek şimdiki alimlere belli. Amma kene de biz kibi balalar bütün yarımadamıznı meşur etken hanlarımıznıñ adlarını, Amethan Sultan kibi qaramanlarımıznı, maarifçimiz Gasprinskiy kibi insanlarnı bilmek kerekmiz. Bu işnen bizim mühbirlerimiz oğraşmağa başladı. Keliñiz, olarnıñ azırlağan levhanı seyir eteyik. Tilde, fikirde, işte birlik! Bu şiar sizge tanışmı, dostlar? Elbette, biz bellesek, bu sözler er bir qırımtatarnıñ qulaqlarında çañlap tura. Olarnı bir vaqıtları bizim ulu mütefekkirimiz İsmail bey Gasprinskiy aytqan edi. Belli olğanı kibi, İsmail Gasprinskiy 1851 senesi Bağçasaray rayonınıñ Avcı köyünde doğdı. Aqmescitte, Moskvada, Voronejde, İstanbulda ve Parijde tasil aldı. Amma onıñ bütün ömüri Bağçasaray şeerinen bağlı oldı. Aynı bu şeerde İsmail bey yaşadı, Terciman gazetasını terc etti ve atta bu meskenniñ başı oldı. O mında öz eserlerini yazdı ve ocalıq yaptı. Bağçasaray şeeri onıñ tuvğan yeri olıp qaldı. Bağçasaray bu unikal bir yer. Onıñ dağ taşları ve orman qayaları er bir mında kelgen ya da yaşağan adamğa ilham bere, onı icat etmege çağıra ve öz müitine daldıra. Belki de onıñ içün bir vaqıtları bizim ulu mütefikirimiz öz evini ve neşriyatını bu yerlerde qurdı. Gasprinskiy Bağçasaraynı pek seve edi. Bu yerniñ dağı-taşı, ormanı ve meşur meyva bağçaları oña ilham bere ediler. Bu sebepten o atta neşriyatnıñ azbarında meyva tereklerini oturtıp çıqqan edi. Tereklerden pişirgen yemişlerni cıyıp olardan quru yapa edi. Quru yapma usulını ise özüniñ neşirlerinde bastırğan edi. Ne yazıq ki, bugünki künde bu adamnıñ saçqan terekleri qalmağandır. Azbarınıñ büyük qısımı da mesken evlerge ayırılğan. Amma bir vaqıtları ulu ocamız yaşağan soqaq şimdi onıñ soyadını taşıy. Evi ve neşriyatı olğan bina ise müzey vazifesini becere. Ondan da başqa, bu yerlerde eski zamannıñ müiti duyula. Elbette, o vaqıttan pek az şey qalğan. Lâkin müzey azbarında qaya ve ormannen qaplı dağlarğa baqsañız, köz ögüñizge qırmızı fesli ocamız kele bilir. Sergideki müit ve anda kösterilgen basma aletlerniñ nümüneleri ise sizni hatasız o zamanğa keçirir. Atta Bağçasaray kezintiñizni devam etip bu yerlerden çıqsañız bile, terciman zamanına dalğan duyğuñız sizni daa çoq vaqıt taşlap ketmez. Dostlar, men bu yayınğa azırlağanda meraqlı bir şeyge diqqat ettim. Evelleri Qırım müellifleri Vatanımız aqqında renkli ve bazıda quvançlı eserler yazğan ekenler. Amma ket-kete böyle eserler ep ğamlı olğan. Belki de bu adise halqımıznıñ tarihınen bağlıdır? Bu mevzuda men sizge Alim Azamatqa bağışlanğan bir efsaneni oqumağa tevsiye etem. Bu qaraman bir vaqıtları Qarasuvbazar şeeriniñ civarlarında dünyağa keldi. Tek tasavvur etiñ, Aqqaya ve sıñırsız çöller, Baarde mında haşhaşlar aça, küzde ise toqtatılmaz yeller ese. Aqqaya ise öz sertliginen qaramanlıqlarğa celp ete. Bu insan aqqında oquğanıñızda bir şeyge diqqat etiñ ve iç de inanmayın. Bazı bir kitaplarda Alim Azamatqa aydamaq deyler. İşte bu tam bir yalan. Efsaneviy yigit Alim Azamat qırımtatarlarnıñ qaramanı edi. Ya Kezlevni alsaq, bu şeer em qadimiy Cuma camisinen, em Odun bazar qapısınen, Em de Aşıq Umerinen bellidir. Aşıq Umer kimdir deysizmi? Bu bizim meşur orta asır şairimiz. Ona da Keda ya da Aşıq deyler, çünki onıñ eserleri lirik şeklinde yazılğan. Bu adam fuqare ailede doğğan eken, amma buna baqmadan oqumağa pek sevgen edi ve ileride o sevgisini eserlerde aks etken. Dostlar, hatırlay olsañız, biz bir yayınımıznı Kezlevge bağışlanğan edik. Anda Cuma camisiniñ yanında kiçik ve dülber çiçeklik içinde bu adamğa bağışlanğan bir abide bar. Bu malümatlardan soñ men böyle neticeler çıqaram, Kezlev şeeri öz deñizi ve qadimiyliginden başqa, ulu insanlarınen de belli. Amma kene de meşur yerler aqqında menden daa yahşı bizim mühbirimiz ayta bile. Keliñiz seyir eteyik. Dağlar eteginde acayip bir yer bar. O yerge Özenbaş deyler. Mında efsaneviy Ahmet aqay yaşağan eken. Ahmet aqay asırlar devamında lâtifeler qaramanı olsa da, bu tarihiy şahıs eken. Yani Ahmet adlı insan bir vaqıtları yaşağan eken. Yaşağan yeri de dağlı ve yeşillik tolu Özenbaş köyü eken. Bir vaqıtları bu insanğa özenbaşlı qırımtatarlarnıñ reberi dep aytqanlar. Ve bu lağap oña pek kelişken. O, birinci nazarda şaqacı kibi körünse de, ikmetli birisi olğanı içün onıñ şaqaları da teren manalı ve aqıl ögretici olğan. Ahmet aqay Özenbaşta yaşağan. Bu ne yer deseñiz, biz sizge acayip ve tılsımlı bir köyçik dep cevap bererik. Bu qadimiy bir köy olğan. O, dağlar arasında, Belbek vadisiniñ başında, Aypetriniñ eteginde yerleşken. Bugünki künde de o aynı şu yerde turmaqta. Özenbaşnıñ tabiatı acayiptir ve tamam bu köyde Belbek özeni öz başını ala. Evel-ezelden özenbaşlılar bu yerden yalı boyuna atlar ya da eşeçikler üstünde qatnağanlar, cayav barğan soyları da olğan. Elbette, Ahmet aqay da bu yollarnen yürgen, yüksek ve şanlı tereklerni körgen ve aynı avanen nefes alğan. Ahmet aqay ve Özenbaş köyü içün bu insan 100 köyni ziyaret etti. Lâkin özüniñ şaqaları içün Özenbaştan daa kelişken yer tapalmadı, dep aytalar. Aqlıma şimdi şair ve yazıcılarımıznıñ yigirmiden ziyade adları kele, olarnıñ episi eki asır arasında icat etkendirler. Bu em Bekir Çobanzade, em Ümer İpçi, em de Asan Çtegeyev. Söz kelimi, Asan Çergeyev Qırımnıñ eñ şimaliy noqtasında doğğan eken, yani tam Or Qapı civarlarında. Biz, ne yazıq ki, daa o yerlere barmadıq, amma barmağa niyet etemiz. Aqmescitte ise bizim çoqusı ocalarımız işlerine devam eteler ve bizler içün meraqlı ve faydalı derslerimizni azırlaylar. Keliñiz seyir eteyik. Selâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sevgili balaçıqlar! Sizni birinciden Ramazan mubarek ve muqaddes Ramazan ayınen hayırlamağa isteyim. Mubarek Ramazan ayı qapımıznı çaldı, evlerimizge musafir olıp keldi. Biz bu aynı çoqtan ve sabırsızlıqnen bekley edik. Nasıl aytılğanı kibi, Ramazan on bir aynıñ sultanıdır. Kerçekten de öyle, çünki Ramazan ayı bizge eyilikni, yahşılıqnı ögrete, bizni terbiye ete, bizni yaramaylıqtan, yalandan ve çirkin, ayıp şeylerden uzaqlaştırğan bir aydır. Peyğamber Efendimiz Ramazan ayı kelgende daa çoq ibadet eter, İnsanlarnen daa çoq güzel ilişkiler qurmağa tırışa edi. Ramazan ayı kelgende Peyğamber Efendimiz daa çoq eyilik yapmağa, başqalarğa yardım etmege, fuqarelerin allarını közetmege tırışa edi. Keliñiz, biz de Ramazan ayında böyle ömrümizni deñiştireyik, daa güzel, daa faydalı ameller yapmağa tırışayıq. Çünki Ramazan ayı, bu insanğa berilgen pek büyük ve pek qıymetli bir fırsattır. Tüşüniñiz şimdi, eger. Adiy bir künde yapqanımız bir eyilik içün Allah on sevaptan 700 sevapqa qadar eyilik yazsa, hasene yazsa, Ramazan ayında Yüce Allah bir yahşılıq içün biñ sevap yazmaqtadır. Böylece biz yapqanımız küçük bir şeyniñ bile Allah qatında ne qadar qıymetli olğanını añlaymız. Bunıñ içün Ramazan ayı bizim biz bizge büyük bir sandıq kibi tüşünmemiz mümkün. Bu sandıqta, sandıqqa biz eñ güzel amellerimizni, yapqanımız eyiliklerni saqlaycaqmız. Baqayıq, aynıñ soñunda bu sandıq tolumı olacaq, yarısı boşmı olacaq, yoqsa iç boşmı olacaq? Keliñiz tırışayıq, keliñiz özümizge bir plan qurayıq da, oña köre biz bu Ramazan ayını tolu, bereketli ve güzel şekilde keçirmege tırışayıq. Elbette, Mamateke yayınlarını qaçırmañız, daima güzel, faydalı bilgiler mında tapmaq mülkün. Ramazan ayında da bu yayınlar daa güzel ve faydalı olacaq siziñ içün. Körüşkence, Selâmü aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Yuqarıda aytqanımız kibi, çoqusı erbaplarımız Qırım toprağından ilham alğan, lâkin ondan da başqa, Vatanıma ve milletime fayda ketireyim, dep çalışqan ekenler. Meselâ, Bekir Çoban-zadeni hatırlayıq. Bu insan bilgi artından Stambulğa, Macaristanğa, Azerbaycanğa bardı. Bir yerde o oquğan, diger yerde ise aksine özü bilgi bergen edi. Bekir Çoban-zade yazıcılıq faaliyetinden başqa ilmiy saada da çalışqan, professor unvanını qazanğan. Bu ise güzel çalışıp çoq şey ögrengeninden olğandır. Keliñiz biz de yañı şeyler ögreneyik. Bu işte bizge Luğatçı rubrikamız yardım ete. Keliñiz baqayıq. Niayet, güzel avalar keldi ve biz öz seyaatlarımıznı devam ete bilemiz. Bugünki programmamız kerçekten de faydalı malümatnen tolu edi. Şimdi ise ana tili bilgilerimizni zenginleştirecemiz. Keliñiz endi vaqıt qaçırmayıq da, bugünki programmamız devamında yañğırağan bir qaç yañı sözlerni yazıp alayıq. Hatıralı, pamâtnıy. Meşur, izvestnıy. Fikir, мысlь, sujdeniye. Malümat, informatsiya, dannıye. Elyapma, ruçnaya rabota. Manalı, со смыслом, значимый. Sandıq, sunduk. Siyasetçi, politik. Maarifçi, prosvetitel. Neşirci, izdatel. Uçucı, lötçik. Erbap, deyatel. Müellif, avtor. Ğamlı, grustnıy, peçalnıy. Sert, surovıy. Ulu, velikий, выдающийся. Faaliyet, деятельность. Ecnebiy, inostranныy. Bu sözlerni yazıp aldıñız dep ümüt etemiz ve böyleliknen ana tili bilgileriñizni zenginleştirecesiñiz. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Luğatçıq rubrikamızdan ayırılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Söz kelimi, dostlar, bütün meşur insanlarımız öz zamanlarında ana tilini suv kibi bilgenler, yani çoq yahşı demek. Amma ondan da ğayrı bir çoq ecnebiy tillerni de bilgenler. Onıñ içün keliñiz, biz de meşur erbaplarımıznıñ nümünesine esaslanayıq. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, çünki yayınımız soñuna yetti. Körüşkence, dostlar!